Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa yaqin. Amma ba'd. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna minar rasyidin. Halaman 66 nggih. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Faslun utawi iki ku fasal fi ziyarati qabrihi ing dalam ziarah kubure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa masjidihi lan masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fadilatiha lan keunggulane ziarah Fasal tentang ziarah kuburan dan masjid Rasulullah SAW serta keistimewaannya, keunggulannya apa? I'lam warwasira anna ziyarata qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing temen setuhune ziarah kuburane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku min a'dhamil qurbati setengah saking pira-pira paling agunge ibadah maring Allah, paling agunge ibadah maring Allah. Wa arjal hasanati lan paling den arpakene pira-pira amal bagus. Lan paling den arpakene pira-pira amal bagus. Wasabilu landalan ila a'la darajati maring paling luhure pira-pira derajat. Wasabilu landalan maring paling luhure pira-pira derajat. Ketahuilah bahwa sesungguhnya mengunjungi berziarah kuburan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu termasuk ibadah mendekatkan diri kepada Allah yang paling agung, termasuk amal kebaikan yang paling diharapkan pahalanya dan merupakan jalan menuju puncak tertinggi derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa ya utawi ziarah iku sunnatun sunnah min sunanil muslimina kang tetap setengah saking pira-pira tindak lampahe pira-pira wong muslim mujma'un kang den sepakati apa alaiha bisa sunnah apa alaiha atau sunnah wa fadilatun lan keutamaan atau keunggulan muraghabun kang den demeni apa fiha biasanya berziarah kubur baginda besar Muhammad merupakan sebuah kebiasaan sunnah dari sekian banyak kebiasaan umat Islam yang telah disepakati kesunahannya, keutamaannya dan kecintaannya. Wa malan utawi sapane wong iku i'taqada ngiyakini sapeman ghairu hada ing seliyane iki sunnah ila akhirih ing saliyane iki sunnah ila akhirih ing saliyane al-madhkur min a'dhamil qurbat ila akhirih itu kalau pengen lengkap. Faqadin khala'a mangka teman-teman dadi lepas sapeman min rubqatil islami saking taline Islam. Wa khalafa lan nulayani sapeman Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah wa jama'atal ulama ilan ing jemaah pira-pira wong alim al-a'lami pira-pira kang dadi tokoh. Namun siapa yang masih meyakini selain demikian, meyakini bahwa ziarah itu bukan sunnah, tidak ada keutamaan sama sekali, bahkan merupakan media untuk syirik, sampai seperti itu kok. Ada yang meyakini seperti itu, maka dia sungguh telah melepaskan dirinya dari ikatan Islam.
berani melawan Allah, Rasul, dan seluruh kelompok alim ulama. Waqad warodalan teman-teman teke fita akudiha ing dalam nerangakan kokohe ziarah apa ahaditsu pira-pira hadis katsiratun kang akeh. Sungguh banyak sekali hadis yang menjelaskan betapa ziarah itu sangat sunnah muakkad, sunnah yang dikuatkan. Rawang riwayatakan sapa Ad-Daruqutni, Imam Daruqutni, ani Bani Umar saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing taman satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasul, antara lain Rasulullah pernah bersabda, man utai sapane wong iku ziarah sapa man qabri ing kuburan ingsun, wajabat mangke wajib lahu kedue man apa syafaati pitulung ingsun. Siapa yang mengunjungi kuburanku nanti ketika sudah wafat ya, maka dia wajib mendapatkan syafaatku ya, syafaat Rasulullah kelak di hari kiamat. Dan insya Allah syukur-syukur bisa juga sudah dirasakan sejak di dunia ya. Warawalan ngeriwayatakan sapa Ad-Daruqutni, Imam Daruqutni, wa ghairulan seliyane Imam Daruqutni ani Bani Umar saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma marfu'an hale hadis kang den angkat ilan Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man ngeriwayatakan man ing hadis man hajja falam yazurni faqad jafani. Man utawi sapane wong iku hajja wis haji sapa man falam yazurni nuli boten ngunjungi sapa man ing ingsun, nuli boten ngunjungi sapa man ing ingsun faqad jafani, mangka teman-teman adoh sapa man ing ingsun, mangka teman-teman ngadohi sapa man ing ingsun. Itu makna pertama. Makna kedua bisa juga faqad jafani, mangka teman-teman wangkot sapa man ing ingsun. Dari sahabat Ibnu Umar juga Rasulullah bersabda, barang siapa haji kemudian tidak mengunjungiku, maka dia telah menjauhkan diri dari diriku. Kalau sudah jauh jangan harap, di aku sebagai umat jangan harap mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa juga kalau maknanya wangkot, maka dia keras kepala. Keras kepala tidak mengikutiku. Bisa juga dia membuat aku marah, bisa juga begitu. Karena Jafa itu marah, jauh, keras kepala gitu ya. Jafa. Wa an Hatib lan saking sahabat Hatib, wa an Hatibin lan dan riwayatakan saking sahabat Hatib, lan dan riwayatakan saking sahabat Hatib apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau hadis mu'an'an itu yang diawali dengan an'an itu menyimpan fiil yang terbuang, ayruya. Makanya kalau dimaknain wa an Hatibin lan den riwayatakan saking, karena ruya fiil madhi yang majhul memerlukan naib fa'il. Apa itu? Apa anna. Nah, apa anna itu naib fa'ilnya ya. Apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taman satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku zaroni ngunjungi sapa man ing ingsun ba'da mauti ing dalam suwese wafat ingsun, ing dalam suwese wafat ingsun faka annama zaroni, mangke kaya teman-teman oleh ngunjungi sapa man ing ingsun, mangke kaya teman-teman oleh ngunjungi sapa man ing ingsun fi hayati ing dalam masa urip ingsun, wa manan utawi sapane wong iku mata wafat sapa man bi ahadil haramaini ing dalam salah sijine tanah suci loro, bu'itsa mangke den bangkitaken sapa man minal aminina setengah saking pira-pira wong kang aman, wong kang aman saking siksaan Allah, aman saking siksaan Allah. Dari sahabat Hatib yang kemarin jadi artis ya, Hatib bin Abi Balta'ah itu ya, yang hampir mengkhianati Rasul ya. Karena takut apa tadi kemarin itu? Takut keluarganya nggak ada yang melindungi ketika Rasulullah menaklukkan Mekah. Untung ketahuan dan dimaafin Rasul ya. Nah, beliau meriwayatkan bahwa Rasulullah SAW pernah bersabda, siapa yang mengunjungiku, menziarahiku setelah wafatku, maka sungguh
dia seolah benar-benar mengunjungiku saat masih hidupku. Dan barang siapa ditakdirkan wafat di salah satu dua kota suci ini, maka dia pasti akan dibangkitkan dalam kelompok orang-orang yang aman dari siksa api neraka. Dan juga termasuk kloter pertama dibangkitkan bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ada lagi kelebihannya itu yang dikuburkan di pemakaman Baqi' Al-Ghurqad, komplek pemakaman sahabat di Madinah, atau di Ma'la, komplek pemakaman di Mekah bersama Siti Khadijah, keluarga besar Quraisy di Ma'la itu Mekah. Itu insya Allah sebagian besar dibangkitkan pertama dan masuk surga tanpa hisab. Masya Allah itu. Makanya kadang ya nggak kadang banyak ya yang haji yang sudah tua-tua itu salah satu motivasinya mudah-mudahan bisa wafat di sana karena jaminannya luar biasa. Cuman sayang jamaah haji Indonesia mulai beberapa tahun ini kalau wafatnya di Mekah itu sulit sekali dikuburkan di Ma'la karena sudah ada komplek pemakaman jamaah haji umroh khusus pemakaman di situ di Syara'i itu. Kalau Syara'i udah keluar dari Masjidil dari kota suci ya. Tapi ala kulli hal sudah mendapatkan nih niat. Insyaallah Allah tidak menyia-nyiakan niat yang baik insyaallah. Sulit. Sekarang sulit. Harus lobbynya kuat. Tapi kalau di Madinah masih bisa dimakamkan di Baqi', masih bisa. Wa an Anas bin Malik, lan diriwayatakan saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu apa qala dawu sapa Anas qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man utawi sapane wong iku zaroni ngunjungi atau ziarah sapa man ing ingsun bil Madinati ing dalam kota suci Madinah ing dalam tanah suci Madinah ing dalam tanah suci Madinah muhtasiban hale wong kang gelati ridha Allah hale wong kang gelati ridha Allah kana mangka ana sapeman iku fi jiwari ing dalam tetangga ingsun yaumul kiamati ing dalam dina kiamat. Itu semua keistimewaan yang mengunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, wajib mendapat syafaat beliau. Kedua, dihitung sama mengunjungi Rasul saat masih hidup. Ketiga, kalau niat mengunjungi kok ditakdirkan mati wafat di situ, insya Allah dibangkitkan bersama orang-orang yang aman dari siksa api neraka. Maksudnya akan masuk surga langsung berarti ya. Gitu. Terus yang keempat, nanti kelak di surga menjadi tetangga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ancamannya satu, sudah jauh-jauh menjalankan rukun Islam, haji yang terakhir ya. Kok enggak disempetin? Padahal sempat. Kok enggak ziarah Rasulullah? Itu bikin Rasulullah marah. Itu berarti dia menjauhkan diri dari Rasulullah. Enggak ada etikanya, enggak ada adabnya, ya. Enggak ada adabnya dengan Rasul. Enggak kenal Rasulullah seolah-olah. Ya. Jangan sampai begitu ya. Dalam prakteknya kita mah alhamdulillah ya bisa sempat dua-duanya ketika haji. Kalau gelombang pertama ya di Madinah dulu berarti ziarah makom terlebih dahulu sebelum menunaikan haji. Gelombang kedua biasanya nanti pertengahan Dzulqa'dah berangkat sampai akhir bulan Dzulqa'dah awal bulan Dzulhijjah itu berangkat. Gelombang kedua ditempatin di Mekah dulu. Berarti setelah itu mudah-mudahan diberi panjang umur ziarah ke Rasul. Dapat jadwal itu paling dikitnya 8 hari di Madinah. Paling dikit 8 hari. Yang dapat bonus 9 hari. Sering-sering ya, sering-sering apa? Menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi etikanya ketika kita setiap masuk Masjid Nabawi itu lebih bagus lagi selain masuk niat iktikaf sebagainya. Kalau tidak sempat ziarah langsung ke sana, ya minimal ucapkan salam ke Rasulullah. Salam jauh enggak apa-apa. Enggak apa? Yang penting nih niat. Tapi nanti harus sempatkan waktu untuk benar-benar dekat dengan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu banyak yang ini apa? Yang menyepelekan ya, menyepelekan. Malah lebih tergiur motivasinya itu ketemu raudhahnya. Ya betul, raudhah itu taman surga di bumi ini antara mimbar sampai makam Rasul. Itu betul bagus enggak apa-apa. Tapi lebih baik lagi ketika ke raudhah pun niatnya juga sekaligus mengunjungi
maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah nggak ada yang lupa, insyaallah. Semoga kita semua di Allahumma yassir ziarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam min qabli an tumitana. Doa mudah-mudahan. Qala dawu sapal alamatu wong alim banget rupane Zainuddin, Imam Zainuddin Al-Maraghi, kang bangsa Maragh. Wayam bagilan prayoga itu seyogiane itu ya alangkah baiknya. Likulli muslimin kedua saben-saben wong muslim. Apa i'tiqadu ziyaratihi ngeyakini ziarah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurbatan ing ibadah peparak maring Allah. Lil ahadits karena pira-pira hadis al-waridati kang teke fi dzalika ing dalam nerangaken mengkana i'tiqad ila akhirih. Wa liqaulihi lan karena dawai Allah azza wa jalla rupane walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Walau annahum lan lamun teman setuhune wong mukminin idzalamu ing dalam nalika nganiaya sapa mukminin anfusahum ing awak dhewe ne mukminin ja'uka mangke nekani sapa mukminin ing sira fastaghfaru mangke jaluk ampunan sapa mukminin Allah ing Allah wastaghfara lan jaluk ampunan lahum karena arahi mukminin sapa ar-rasulu utusane Allah Allah. Lawajadu walau annahum lan namun mengkononkan lawajadu mangka yakti nemu akan sapa mukminin Allah ing Allah tawaban hale zat kang maha nerima taubat rahimah tur zat kang maha welas asih wa qad istaghfara lan teman-teman wis jaluk ampunan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil jami'i karena arahe sekabehane wong muslim qala dawu sapa Allah taala wastaghfir lan nyuwun ampura sira Muhammad lidzambika karena dosa sira walil mukminina lan karena pira-pira wong mukmin wal mukminati lan pira-pira wong mukmin wadon lil mukminina karena pira-pira wong mukmin lanang wal mukminati lan pira-pira wong mukmin wadon fa idza wujida mangka ing dalam nalikane den temukaken apa maji'uhum tekane mukminin atau tekane jami' tadi ya wastighfaruhum lan nyuwun ampurane jami' takammalat mangka dadi sempurna apa al umuru pira-pira perkara at-thalathatu kang telu al mujibatu kang netepaken li taubatillahi taala maring nerima taubate Allah taala maring den terima taubate Allah taala wa rahmatihi lan nerima welas asihi Allah taala. Dalam tafsir ya Al-Allamah Zainuddin Al-Maraghi menyarankan alangkah baiknya setiap umat Islam itu harus meyakini mengunjungi Rasul itu sebagai ibadah mendekatkan diri kepada Allah. Karena banyak sekali hadis-hadis yang sudah disebutkan tadi ya. Sama ayat Qur'annya mana? Ya ini ayat Qur'annya ya. Jika mereka semua itu orang mukmin ini para sahabat generasi awalnya ketika menganiaya diri mereka sendiri lalu mereka mendatangi engkau Muhammad di hadapan engkau mereka memohon ampunan kepada Allah dan Rasul pun memohon ampunan untuk mereka niscaya mereka akan menemukan Allah itu zat yang maha menerima taubat dan berbelas kasih ya. Lihat ada 3 syarat di sana ya. Syarat yang sudah terpenuhi adalah kepastian bahwa Rasulullah itu telah memintakan ampunan untuk umatnya. Terbukti dalam firman yang lain Allah telah memerintahkan Nabi agar Nabi Muhammad senantiasa memohon ampunan untuk beliau, untuk mukminin dan mukminat. Itu sudah. Tinggal 2 lagi kan? Tinggal dua lagi. Apa itu? Datangnya umat mukmin, datangnya umat Islam ke Rasulullah. Dan dibaca istighfar di hadapan Rasul ya. Nah, kalau nggak datang ya nggak terpenuhi syaratnya ya. Makanya mendatangi Rasulullah walaupun sudah wafat pun itu merupakan apa? Media agar taubat kita diterima oleh Allah dan dosa kita diampuni.
Makanya salah satu bacaan ketika menghadap Rasul baca ayat ini. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Baca ini. Jadi ya, sudah lengkap bahwa ziarah itu benar-benar disunahkan dalam syariat Islam. Baik melalui hadis maupun Al-Qur'an. Wayang bagi lan sayogiane liman kedue wong nawakang niat sapeman ziarah tahu ing ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayogiane apa ayan wiya yen to niati sapeman ma'adalika kelawan sertane mangkana ziarah tahu niati ziarah masjidihi ing ngunjungi masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarif kang mulya wassolata lan ing niat salat fihi ing dalam masjid wa tabarruka lan ngalap barokah ngalap enggak tahu ngambil barokah biru jati rawdatihi kelawan ningali tamane nabi ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil jannah wa mimbari hilan mimbari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innahu kana taman satuni masjidih syarif karena teman satu ni Masjid Syarif iku ahadul masajidi salah siji pira-pira masjid antara titik kang telu alati rupani masjid la tusyaddu kang ora kena den ikat apa arihalu pira-pira tunggangan illa ilaiha angin maring masajid talata atau illa ilaiha angin maring alati Rawang riwayatakan sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu apa anna Rasulullah ing ya riwayataken sapa Al-Bukhari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing teman setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sapa Rasulullah la tusyaddu orden cancang apa arrihalu pira-pira tunggangan illa ila talatati masajida angin maring telu pira-pira masjid rupane masjid ingsun hada ya iki masjid wal masjidil harami lan masjidil haram wal masjidil aqsa lan masjidil aqsa ya. Alangkah baiknya orang yang telah berniat untuk mengunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga harus tambahin niatnya untuk mengunjungi Masjid Nabawi, Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salat di situ dan bertujuan mengambil barokah dengan melihat taman Rasulullah dan mimbarnya. Jadi mimbar Rasulullah itu kalau dari atas disimbolkan dengan kubah berwarna putih. Masjid Nabawi kan ada kubah putih, ada kubah hijau ya. Kubah putih itu simbol mimbarnya, kubah hijau itu simbol makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi antara kubah hijau sama kubah putih itulah namanya taman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngelihat aja itu sudah dapat barokah, apalagi kita mau masuk ke Raudhah. Cuma ngantri sejam 2 jam. Makanya perlu siasatnya apa? Jangan nunggu, jangan terlalu fokus gimana caranya masuk, jangan. Sambilan aja, sambil baca Quran, sambil baca sholawatan, sambil ngobrol tuh, yang bagus-bagus tapi ngobrol ya. Anda udah kerasa soalnya sejam 2 jam kan. Ya. Paling enak ya waktu malam kayak gini nih. Bisa lama-lama. Paling enak lagi waktu sahur, itu bisa lama-lama sampai sholat subuh. Kenapa? Karena Masjid Nabawi ini merupakan salah satu masjid yang diperbolehkan apa? Tunggangan itu dikancang di arepane. Berpatu. Sesuai hadis Imam Bukhari yang tadi sudah disebutkan ya. Terus waruwiya lan diriwayataken an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma fi fadli sholati ing dalam nerangaken keutamaan salat. Ing dalam nerangaken keutamaan salat fi ing dalam Masjid Asy-Syarif, Masjidih Syarif. Dan riwayatakan apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taman satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh salatun utawi salatun utawi siji salat gitu ya biar jelas salatun utawi siji salat mana ini ya fi masjidi ing dalam masjid ingsun Hada ya iki masjid. Hada ya iki masjid. Hada ya iki masjid. Iku afdhalu luwih istimewa. Iku afdhalu luwih istimewa, luwih utama min alfi sholatin tinimbang saking 1000 salat.
ini bang saking sewu salat fima ing dalam masjid siwahu kang saliyane masjidi hada. Siwahu kang saliyane masjidi hada illal masjidal haram. Angin ing dalam Masjidil Haram. Yang kedua, keutamaan sholat di Masjid Nabawi. Rasulullah pernah bersabda, satu sholat di masjidku ini lebih utama daripada 1000 sholat di selain Masjid Nabawi, kecuali di Masjid Al-Haram. Kalau Masjid Al-Haram lebih utama lagi. Ya. Terus waruwiyalan dan riwayatakan an Anas bin Malik, saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, anin Nabi, saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan riwayatakan apa qala dawuh sapa kanjeng Nabi, sholatul rajuli utawi salate wong lanang fi baiti ing dalam umahe rajul bi sholatin iku bi sholatin kelawan salat wahidatin kang siji wa sholatuhu wa sholatulan utawi salate rajul fi masjidil qabaili ing dalam masjid pira-pira kampung, pira-pira suku iku bi khamsin wa ishrina dibalas kelawan 25 apane salatan salate. Wa sholatulan utawi sholate rajul fil masjidi ing dalam masjid alladzi rupane masjid yujamma'u kang digawe salat Jumat apa fihi ing dalam alladzi iku bi khamsi mi'ati sholatin dibalas kelawan 500 salat. Wa sholatulan utawi sholate rajul fil masjidil aqsa kelawan ing dalam masjidil aqsa iku bi khamsina dibalas kelawan 50 apa alfa sholatin apane alfa sholatin tamyiz ya apane alfa sholatin 1000 sholate apane alfa sholatin 1000 sholate. Wa sholatulan utawi sholate rajul fi masjidi ing dalam masjid ingsun Masjid Nabawi iku bi khamsina dibalas kelawan 50 apane alfa sholatin 1000 sholate. Wa sholatulan utawi sholate rajul fil masjidil harami ing dalam masjidil haram iku bi mi'ati alfi sholatin dibalas kelawan 100.000 sholat. Jadi lagi-lagi apa? Tempat itu juga berpengaruh. Mempengaruhi apa? Banyak sedikitnya pahala. Begitu juga waktu-waktu. Itu juga pengaruh dalam sedikit banyaknya pahala. Kayak sekarang kita Ramadan. Itu pahalanya lebih tinggi daripada waktu selain Ramadan. Jadi tidak dipungkiri adanya keistimewaan sebagian tempat daripada tempat yang lain, adanya keistimewaan waktu-waktu tertentu dibanding waktu-waktu yang lain. Itu Nabi Muhammad dan Allah yang menetapkan, bukan kita. Maka karena ada keistimewaan itu, kita perlu mengistimewakan mereka, mengistimewakan waktu, juga mengistimewakan tempat. Dan kita mengistimewakan itu tidaklah bid'ah, normal kan? Mau lagi diskon, apa kita nggak boleh beli banyak? Mumpung lagi diskon. Mumpung mampu bisa beli banyak, normal nggak? Waras ya orang kayak gitu ya, nggak apa-apa kan? Ya mestinya begitulah ya. Iya. Nah ini contohnya, sholat seorang di rumahnya sendiri itu nanti dibalas ya satu sholat dibalas dengan satu sholat. Sholat mereka di masjid-masjid kampung yang tidak digunakan jamaah Jumat, sholat Jumat itu dibalas 25 sholat. Ya tadi sholat berjamaah berarti ya. Terus dia sholat berjamaah di masjid di mana juga digunakan sholat Jumat. Itu nanti dibalas 500 sholat. Alhamdulillah masjid kita kan dibuat masjid Jumat itu balasannya banyak itu 500 sholat. Nah sholat di Masjidil Aqsa, nah ini juga mudah-mudahan kita bisa ke sana nih Masjidil Aqsa. Harus punya cita-cita. Nggak ada yang mustahil, nggak ada. Ini insya Allah semuanya ya. Yang menyimak dan ngaji semuanya lah, saudara-saudara kita semua. Nah, sholat di Masjidil Aqsa itu nanti dibalas dengan 50.000 sholat di masjid yang lain. Satu kali sholat itu sama dengan kita telah melakukan sholat sebanyak 50.000 di masjid yang lain. Sama halnya juga di Masjid Nabawi 50.000 sholat. Sedangkan kalau sholat di Masjidil Haram itu balasannya 100.000 sholat di masjid yang lain. Luar biasa semua. Wayam bagilan seyogiane. Wayam bagilan seyogiane liman. Kedue wong aroda kang ngarepaken. Ini etika ya, bab etika nih. Wayam bagilan seyogiane liman kedue wong aroda kang ngarepaken sapa man ziaratahu ing ziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seyogiane apa ayuk sira. Ayuk sira yento apa ayuk sira yento ngakehaken sapa man aroda
as-sholata ing maca salat alaihi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa taslima lan ngucap salam fi tariqi ing dalam dalane man. Wayas ala lan yanto jaluk sapeman Allah ing Allah ayang fa'ahu ing yanto nyisungi manfaat sapa Allah ing man bi ziyaratihi kelawan ziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yus'idahu lan nyisungi bahagia sapa Allah ing man biha kelawan berkahi ziarah fidaro ini ing dalam dunia akhirat wa ayulazima lan yanto netepi sapeman aroda al adaba ing tata krama wal khusyu'alan khusyu' wa tawadhu'a lan andap asor la siaman apa maneh fi maqamil haibati ing dalam maqam wibawa kama kaya tingkah kana kang ana apa ma iku yuf'alu den lakoni apa ma baina yadaihi ing dalam arpane rasul ing dalam ngarepe rasul fi hayatihi ing dalam mangsa uripe rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa fato karena ora ana perbedaan iku maujud baina mauti ing dalam antarane wafati Kanjeng Nabi wa hayatihi lan uripe Kanjeng Nabi fi musyahadatihi ing dalam oleh nyakseni Kanjeng Nabi li ummatihi maring umat Kanjeng Nabi wa ma'rifati lan waruhi Kanjeng Nabi bi ahwalihim kelawan pira-pira tingkahe ummah wa niyatim lan pira-pira niate ummah wa azaimim lan pira-pira TKD ummah wa khawatirihim lan pira-pira kerentake ummah alangkah baiknya bagi siapapun yang ingin menziarah Rasulullah mulai dari keinginan itu semakin dekat semakin banyak baca sholawat dan ucapan salam selama di perjalanan menuju maqam Rasul. Itu pertama adabnya, etikanya. Yang kedua, memohon kepada Allah semoga melalui ziarah ini Allah memberi manfaat dan kebahagiaan kepadanya di dunia dan akhirat. Yang ketiga, dia harus benar-benar beradab, khusyuk, rendah hati, apalagi ini berhadapan dengan Rasulullah SAW. Harus seperti bagaikan Rasulullah itu masih hidup. Ya. Jadi bayangkan pas ning arepan semakin dekat makam Rasul itu, kita yakini bahwa kita ini mengunjungi Rasulullah saat masih hidup. Jadi harus makamul haibah, harus benar-benar kita ini merasakan wibawanya Rasulullah SAW. Oh, padahal kan sudah wafat, nggak ada bedanya antara sudah wafatnya atau masa hidupnya Rasul. Dalam hal apa? Tidak ada perbedaan dalam hal Rasulullah itu masih bisa menyaksikan umat, mengenali kondisi umat, niat umat, tekad umat, kelebat-kelebat hati umat. Ya. Kerentaknya umat itu Rasulullah tahu walaupun sudah wafat, tahu Rasulullah. Tahu. Makanya kita harus meyakini bahwa jasad beliau memang sudah wafat tapi ruhnya itu masih ada. Rasulullah itu melihat kita ketika kita menziarahi Rasul, harus memperhatikan kita. Tahu tujuan kita, tahu kebutuhan kita, tahu. Makanya harus apa? Sopan. Harus beradab. Jangan innalillahi ya. Jangan apa? Kacaukan suasana yang khidmat itu dengan apa? Sibuk moto ning di moto. Akhirnya kelalaian itu lagi apa? Ziarah Rasul ya. Naudzubillah min dzalik. Jangan fokus ke foto. Boleh foto-foto tapi ya secukupnya lah. Fokus apa? Tata krama. Masa ya seandainya Rasulullah ada kamu moto berani kayak gini gitu. Mau sopan amat sih aku. Hah? Mentang-mentang HP ini bagus ya. Itu pertama ya, adab-adabnya seperti itu. Harus bertata krama. Tundukkan kepala ya. Jangan ngakbai astagfirullahaladzim hadapan Rasul. Wa ayataqaddama lan yanto maju sapa wong ila qabri maring kuburane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min jihatil kiblati saking arah kiblat. Ai mustadbirul kiblati tegese hale wong kang mungkuri kiblat, wong kang ngeburini kiblat. Ora paham mungkuri mah. Hale wong kang ngeburini kiblat. Kalau sudah makin dekat dengan makbarah Rasul, maju sampai menghadap kuburan Rasul. Kalau menghadap kuburan Rasul berarti membelakangi kiblat, itu enggak apa-apa. Sopan. Kamu ngobrol sama bapak kamu arah kiblat. Bapak kamu arah kiblat.
Apakah iya kita mau minta sesuatu ke bapak itu tetap harus menghadap kiblat? Jadi bapak kebagian apa bokong kita itu, sopan udah, nggak sopan. Maklum aja sih lagi ketemu ya. Ada tempatnya kita harus menghadap kiblat, ada tempatnya kita memang ada alasan membelakangi kiblat. Jangan dicampur adukan ya. Mau kita ngobrol sama bapak aja, sama teman aja, kalau temannya hadap kiblat ya kita harus menghadap wajah mereka ya, otomatis membelakangi kiblat. Itu boleh nggak? Boleh nggak? Boleh lah, nggak masalah. Itu ada aja yang mempermasalahkan. Jangan ngadep makam, ngadepnya kiblat itu nggak logis tuh. Juga nggak sopan. Dan nggak ada larangannya, nggak ada larangan harus tetap ngadep kiblat. Oh, rolling ngadep kubu, nggak ada. Dia ada itu astagfirullah. Summa yaqulu nuli ucap. Nah, adabnya sudah menghadap kuburan Rasul, membelakang kiblat, harus dia ucapkan. Summa yaqulu nuli ucap sapeman bi huduri qalbin kelawan hadiri ati wa khafdi sautin lan ngelirihaken suara aja jerit-jerit oleh di Quran itu kan. Nggak boleh di hadapan Rasul itu melantangkan suara, nggak sopan. Dengan segenap kehadiran hati, lirihkan suara, ucapkan ini. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah ila akhirih. Assalamu utawi rubuh keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan ya Rasulullah he utusane Allah. Assalamu utawi rubuh keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan ya Nabi Allah he Nabi Allah. Assalamu alaika utawi rubuh keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan ya Habibullah. Duh kekasih Allah. Assalamu utawi rubuh keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan ya khiyarata khalqillah. Duh pilihane ciptaane Allah atau ya khirata khalqillah. Duh pilihane ciptaane Allah. Assalamualaikum utawi rupa keselamatan iku mugi tetap ingat atase Tuhan semua ya, harus sopan. Ya sofatallahi do pilihane Allah. Assalamu utawi rupa keselamatan iku alaika tetap mugi tetap ingat atase Tuhan ya sayyidal mursalina do pimpinane pira-pira rasul wa khataman nabiyina lan pamungkase pira-pira nabi. Assalamualaikum utawi rupa keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan ya qaidal ghuril muhajjalina do pemimpine pira-pira wong kang mencorong anggota wudune. Wahai pemimpine wong kang pira-pira wong kang mencorong anggota wudune, yaitu tadi umat Rasulullah ya. Istimewaannya nanti ketika dibangkitkan dari kiamat itu bekas wudunya itu mencorong. Dari situ Rasulullah mengenal, oh ini umat saya, oh najah iki mencorong masyaallah. Umat kita jadi roh sebenarnya celok. Makanya wudune sing bener, sunah-sunah diamal yang sempurna. Assalamu utawi rupa keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan wa ala ali baitika lan mugi tetap ingat atase keluarga Tuhan atau yibina pira-pira kang bagus atau hirina pira-pira kang suci. Assalamu utawi rupa keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan wa ala azwajika lan ingat atase pira-pira istri Tuhan atau hirati pira-pira kang suci ummahatil mukminina kang dadi pira-pira ibune wong mukminin wong mukmin. Assalamu alayka utawi rupa keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan wa ala ashabika ingat atase pira-pira sahabat Tuhan ajmain halis kabehane. Assalamu utawi rupa keselamatan iku alaika mugi tetap ingat atase Tuhan wa ala sairil anbiya'i lan ingat atase sekerine pira-pira nabi wa sairi ibadillah lan sekerine pira-pira hambane Allah as-salihina kang salihin pira-pira kang saleh. Jazaka mugi ngebalas ing Tuhan sapa Allah ya Rasulullah duh utusane Allah afdolama ing paling utamane balasan jazaka ngebalas sapa Allah nabiyan ing nabi wa rasulan lan rasul an ummati saking umate nabi wa sallalan mugi paring rahmat ta'zim sapa Allah alaika ing atase Tuhan kullama dzakaraka ing dalam kapan-kapan semangsa ingat ing Tuhan atau ing dalam saben-saben ingat ing Tuhan sapa adzakiruna pira-pira wong kang ingat wa ghafalalan lali dzikrika saking eling Tuhan sapa ghafiluna pira-pira wong kang lali. Kulama dzakaraka ulangi lagi ing dalam saben-saben ingat ing dalam saben-saben waktu ingat gitu ya. Ing dalam saben-saben waktu ingat ing Tuhan sapa adzakiruna pira-pira wong kang ingat wa ghafalan kelalen lali itu kelalen. Dzikrika saking ingat Tuhan sapa ghafiluna pira-pira wong kang kelalen. Pira-pira wong kang kelalen asyhadu nyaksani sapa ingsun an ing teman satune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud illallahu angin Allah wa asyhadu la nyaksani sapa ingsun ana kang teman satune Tuhan iku abduhu kaula Allah wa rasulan utusane Allah wa aminuhu lan kepercayaane Allah wa khiratuhu lan pilihane Allah min khalqihi saking makhluke Allah. Asyhadu nyaksani sapa ingsun ana kang teman satune Tuhan iku qad balagta teman-teman wis nyampekaken sapa Tuhan arisalata ing risalah wadai talan wis ngejalanakan sapa Tuhan al amanata ing amanah wa
nasohtalan wis nasihati sapetuan wa nasohtalan wis nasihati sapetuan al ummata ing umat wa jahatalan wis perangan sapetuan lan wis perangan sapetuan fillahi karena negakaken kalimat Allah karena negakaken kalimat Allah karena negakaken kalimat Allah haqqa jihadi kelawan senyatane jihad dibaca itu semua. Setelah itu ada makam Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar. Harus diucapkan salam juga, didoakan juga. Sumaya ta'akharu nuli mundur sapa Kanjeng Nabi ila jihati yamini maring arah tengene kok Kanjeng Nabi asal man ya. Nuli mundur sapa man, nuli kari-kari mundur sapa man ila jihati yamini maring arah tengene man. Qadra dirain kelawan ukuran sediro. Fayusallimu mangka uluk salam, uluk itu ngucapin. Mangka ngucap salam sapa man ala Abi Bakrin ing atase Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhu wa yaqulan ngucap sapa man assalamu alayka ya khalifata sayyidil mursalin assalamu utawi rubuh keselamatan iku alaika mugi tetep ing atase Tuhan ya khalifata sayyidil mursalin wong kang ganti pimpinane pira-pira rasul wong kang ganti pimpinane pira-pira rasul ya man lan wong ayada kang wis nguataken ayada ya nyata syidid ayada kang wis nguataken sapa Allah bihi kelawan man al-adina ing agama jazaka mugi-mugi ngebalas ing tuan sapa Allah anil islami saking Islam wal muslimina lan pira-pira wong muslim khairon kelawan paling bagus balasan balasan. Nah kayak gitu mundur dari menjauh dari makam Nabi sediro ya selangkah besar dikit lah ke arah kanan. Di situ ada makam Sayyidina Abu Bakar. Ucapkan salam assalamualaikum ya khalifata sayyidil mursalin ya man ayyadallahu biddin jazakallahu anil islamil muslimina khaira. Itu paling singkatnya begitu. Tsumma yatakharu kemudian mundur lagi nuli mundur maning sapa wong qadra dirain kelawan ukuran sediro ukhra kang liyane atau akhara kang liyane fayusallimu mangka ngucap salam sapa man ala Umar bin Khattabi ing atase sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa yaqulan ngucap sapa man assalamualaikum ya amirul mukminina ya man ayyadallahu biddin jazakallahu anil islami wal muslimina khaira. Assalamu utawi rubuh keselamatan iku alaika ingat mugi tetap ingat Tuhan ya amirul mukminina pimpinane pira-pira wong mukmin ya. Ini tawaduknya Sayyidina Umar. Ketika Rasulullah wafat, Sayyidina Abu Bakar dipilih secara demokratis menjadi khalifah. Pengganti Rasulullah. Khalifah itu namanya orang yang penggantinya Rasulullah ya. Nah, 2 tahun 3 bulan kurang lebih Sayyidina Abu Bakar memimpin wafat juga karena sakit memendam rasa rindu kepada Rasulullah SAW. Jadi rindu ke Rasulullah sampai sakit meninggal itu saking cintanya Sayyidina Abu Bakar itu. Kemudian apa? Digantikan siapa? Sayyidina Umar. Nah, Sayyidina Umar ini tawadu, rendah hati, enggak mau dipanggil khalifah, merasa tidak pantas. Jadi cukup sahabat Abu Bakar aja yang benar-benar khalifah. Saya mah belum makomnya. Terus dipanggilnya apa kalau enggak khalifah Sayyidina Umar? Ya apa kek? Ada yang usul, ya udah Amirul Mukminin aja. Nggak boleh tuh Amirul Mukminin aja, pemimpin orang-orang mukmin. Nah, dari situ. Ya. Kenapa khilafah itu tinggi banget makomnya? Hati-hati. Jadi Amirul Mukminin dari sini, ya. Orang pertama yang dijuluki Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Ya. Jadi jangan sembarangan dengan kata khilafah itu. Sayyidina Umar aja nggak mau ya. Tawadu. Ya manduh wong ayyada kang watakan sapa Allah bi kelawan man ad-dina ing agama jazaka mugi ngebales ing tuan sapa Allah anil islami saking agama Islam wal muslimin lan pira-pira wong Islam khairon ing paling baguse balesan sumaya tawassalu nuli tawassul sapeman nuli gawe perantara sapeman wayat ulan ngedoe sapeman bima kelawan doe ahabba kang demen sapeman ing ma. Nah, istirahat dulu ya, kita dengerin kasidah. Apa ini pengennya nih, request apa ini? Habib Umar ya, dia ulame. Sampai mana dia ulame kita ini? Ini soalnya bentar lagi mau khatam ini. Dia ulamenya, nama itu harus khatam juga ya. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه أتاه جبريل بوحي الله فيه. Itu coba buka ya. Wa atahu Jibrilu bi wahyillah. Dia ulama udah buka HP-nya. Ini mengisahkan bagaimana Rasulullah menerima wahyu pertama di Gua Hira, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Ini juga berkaitan dengan nuzulul Quran ya. Pas banget nih momennya. Udah? Dia ulame buka. Sekitar 11 lah. Sebelum akhir ini. Sebelum doa. Dia ulami. Paling akhir sebelum doa. Ini nomor loro kok. Iya. Wa atahu Jibril ya. Pun ya, yuk bismillah. Sallallahu alaihi أمه الثلاثة ثم أرسله اقرأ وربك علم الإنسان صلى الله عليه فدعا ثلاثا في خفا فأتاه أن يصدع بما تؤمر به إعلانا صلى الله عليه نور الأذى وهو الصبور لربه وهو الشكور وكان لا يتوانى